Roloni yapera vakomana, roloni yapera, ndichazorei pamapa iroloni siphelile. Akuhlabela khona kusithi roloni yaphela, roloni yaphela, so igabha livele lingela lutho. Thatha idoli uhle thenga okunye okuyiroloni lapho. Ah, idola. Hey. Yekela ukunatha ukambuja ngisethengana lokuyiroloni mina. Ikambuji izakunceda ngani nje uzawuvele usunuka amakhwapha amakhastoma baleke thina. Hayi mama, khathesi sesikuJuni, isikhathi somqando. Isikhathi somqando vela unuka, ungatshaya ugeze ugeze half. Vele mina sengitshaya half body phela, yabo. Ah, manje uzaba lohlofu wena. Hlofu. Hlofu futhi uyabe usunuka phu noma uphume etoilet. Ngitshayela liye-remover vele ikhwapha li-fresh. Liyanuka ikhwapha. Vele Liyanuka. ungaginqa kuphela iziginqo leziya. Hawu usunuka vele ikhwapha. Kulo muntu okwaginqa kuqanda phela uyabe usuqathanisa la. Hayi, hayi, ilanga liyahlaba khathesi noma ngumqando. Konke la kuyisikhathi okuncane ngoba uyabe usuginqile. Uyabe usuginqile usunuka vele usunuka sibili. Wona thatha idola leli lekambuja uyethenga iroloni. Alright. Roloni yapera. Roloni vakomana. Iroloni siphelile. Roloni.